В 2026 году у вас будет возможность изучить, повторить и использовать в деле сукшма-мантра. Это что значит? Это не обычные мантры, это мантры, которые используются для того, чтобы достичь своих целей, привлекать, например, кого-то, например, чтобы этот человек слушал вас. Если человек что-то плохое делает, а эта мантра его исправит. Вот такие специальные магические мантры. ஜாதகராக தாங்கள் அடுத்தவங்களுடைய வியாதிகளையும் சரி, அடுத்தவங்களுடைய கஷ்டங்களையும் குணப்படுத்தக்கூடிய மந்திரங்களை ஜாதகராக தாங்கள் தெரிந்து கொண்டு அதன் மூலியமாகவும் ஆலோசனைகளை ஈடுபட்டு பேரையும் புகழையும் ஈட்டக்கூடிய வாய்ப்பு ஜாதகனுக்கு உருவாகும். Вот в этот список мантры также входит мантры, который, например, может помочь человеку вылечиться от определенных болезней. Вы будете для кого-то это мантры специально читать или повторять и помогать ему, или сказать ему, например, эту мантру повторять, чтобы он сам смог вылечиться. Это тоже даст вам популярность, потому что вы с помощью этих мантр будете лечить людей. ஜாதகராக தன்னுடைய 50 வருடம் முழுமை அடையக்கூடிய காலத்திலேயே ஒரு ஆன்மீக குருவாக இருந்து பெரிய அளவுக்கு அடுத்தவர்களை வழிநடத்தக்கூடிய வாய்ப்புகள் ஜாதகனுக்கு உருவாகும். Когда закончится 50-й год жизни, вы перейдете 51-й, вы уже сами почувствуете, что вы уже не просто наставник, да, ну, как бы на уровень больше. И продолжите ваше дело скажем так, направлять людей в правильное русло. இப்படியான குரு யோகங்களை ஜாதகராக தாங்கள் பெற்று குருநிலையை முழுமையாக அனுபவித்தும் அடுத்தவர்களுக்கு உபதேசித்தும் வாழக்கூடிய யோகம் என்பது ஜாதகனுக்கு உருவாகும். Вот эта йога, о которой мы все это рассказывали, это есть гуру йога, да, как вы полностью вы обладаете, скажем так, всеми способностями как настоящего наставника. И с этим дальше эти